Со Умаров Ӏали Алиевич ву. Умаров Ӏали ву со, Алиевич ву со. Тхо тӀам дахара. ТӀаккха тӀом бу-кх и вайна ма хаьара. Саг ларвеш бац и, царах вехарш тхо ду, тхох вехарш уьш бу. Тхо мостагӀий долуш герман нах тхоьца мостагӀий болуш. Зама яьккхина, юуш зама а яьккхина, яа хӀума йоцуш, новкъара буьртигаш лехьа диънарг со сов ву, хьажа буьртигаш дууш. Хаттана Украинан некъ бацара цхьана тайпа, тӀулга некъ цу заманахь. Машен тӀаьхьа ца йогӀура, тӀаьхьа дӀа а ца йоьдура. ТӀаккха тхо лелла, лелийна. Тхо седьмой армии, 11-й дивизии, 446-й полкехь хилла ву со. ТӀаккха тхуна приказ делира отбой яй, хьалха дӀадахана деза, хьалха дӀагӀур ду вай. Цу приказца тхо цхьана метта дӀакхечира. ТӀаккха тхо дӀакхаьчча, тхуна хьалха седьмой армии пехота тхуна хьалха хила езаш йолу. Тхо артиллерийцаш дара, 122-миллиметровый чӀогӀа тоьпаш тӀехь дара тхо. ТӀаккха тхо суьзисташ дара нохчий. Тхо иштта тхан связь дӀаюьтуш ца хилла, тхан цигахь дан хӀума а доцуш. Иштта мукъадевлла, тхо ца доӀуш долуш. Комдив ву старший лейтенант Шайхи ву бохуш, интервью. ТӀаккха тхан цхьана а Шелара Юсупа Абузид хорша еана Ӏуьллуш вара. Сайн тӀера чо а ас тӀе а тоьхна, шениг тӀе а тоьхна, иштта тхо дохкуш. Немецкий ши танк гучуелира. Цхьана бер тӀехь, лакха тӀехь бу, тхо лакха чохь ду. ТӀаккха тхуна хьалха стагга а ца хилла. Тхо тхайша пехота дӀаяхана меттиг дӀадахана, хьаькамаш дӀа а дигина шайна ца хууш. ТӀаккха тхан расчёт едара. Тхан расчёт едара. Расчёт юкъахь цхьаъ, шиъ и кхин нохчи а вацара. Нохчи тхо долчу хьаведар, база расчёт дӀаедира. ТӀаккха и Шайхи цо ара иккхира, и цу зоьлцаца а яьккхина. ТӀаккха цо указ делира, первое орудие, танкийн тоба первое орудие, наряд тоба. Наряд хьалха охьавуьйдура метр 200. ТӀаккха дӀа чу а веана, комдивца кӀесара ог чу тапча юьхьиг тоьхна. Куда ты бьёшь, ты бей прямо. ШолгӀа тоьхначо и танк ягийра. ШолгӀа тоьхна нарядо. ТӀаккха и командир, и тхан комдив тхуна тӀеведар тапча а яьккхина. Я вижина Ӏуьллуш верг мила ву, кто это спит? Ас элира, вижина вац и, хорша еана ву аьлла. И тӀера дӀахьуьйтуш, дӀа ма хьуьйту, Ӏуьллуш ваьжжинга элира ас, Абуйзид елчун тӀе. Абуйзид, хӀун боху, ши танк йоху? Нах уьдуш бу хьо, хьан цаьрца хьарихкари, кхин цунна хорша а ца ера. ТӀаккха тхуна команда делира, первое орудие тӀе гӀо, орудие кечъе кхосса. ТӀаккха и орудие яра цхьа тоннийн Ӏаьрча дукхуш вай меттахь. Ши Ӏаьрча ду цуьнан, кхаа стаг хьалаайвича бен, кхин хьалаайвича да деза ду, аьчча ду, таккхий ду, саммий ду. Бакъдерг дуй. ТӀаккха тхуна балаванкаш етта йолаелира. Балаванкаш и шу яьлча ца эхкаш йолу снаряд юй. И эхкаш дерг хилар тхо ша вега вуьйр волуш вара. Дала ца нисйинера, тхан зама ца хаьттара. Тхох цхьа а ца вийра. ТӀаккха со тӀе ма веттара, хьал тӀе а кхетта, сан хьо тӀе а маттахь со дӀавоьдуш, пандал локхуш йолу дуйижа бохуш, тайпана тӀом-таро а йолуш, йоӀ яра со тӀаьхьийжаш. ДӀа чу а ведда аса, оха тӀе а йиллина, и кхаа муа еш йолчу тоннийн. Ловза ца йина аса, сайн нана тӀе йоӀ ю. Шен луъ-луъ йоккха топ дӀа а хьовзош. Иштта топ тоьхна, ши танк юкъа эгара аьлла, цхьаъ егара, цхьаъ дӀаяхара. ТӀаккха тхан командир, комсоставский цхьа мешок, стемгаре охьадоьжча, шега элира тхан старшинаш. Ӏалиал комсоставский гаре охьадийжа хьан ета? Машен хьал тӀеваьллачуьра юкъа охьа а воьссина, гаре хьа а эцна, со дӀавелира тӀаьхьа цунна гаре а эцна. Со тӀе а ца Ӏовш, уьш бовда а бевдда, со вита а витара, дӀабахара. Со цу арахь вита а витара. ТӀаккха тхаьш кухнийн охьа тӀе а олу, цхьа цу хенахь жӀаьнгаш мерза хуьлура. Тхан жӀаьнгаш чохь долу, ера йогӀуш лаьцна снаряд йогӀу. ЖӀаьнгаш дӀасахӀиттина дуьйна ма дӀасахӀиттира ваха. Царна юкъара гӀолехь долу кхуза жӀаьнг эцна сайн кисана а доьлла, цӀанда ангали а эцна сайн жӀаьнг цӀанда йисура, по направлению тхайнаш баханчу агӀор гӀаш со дӀаволавелира, автомат ю цуьнгахь, 72 патам чу буьллуш яра. ТӀаккха закон тхан указ дара, гӀаш воьдучуьнга мичча а вела, хьайна вела тӀехьа а войла. Новкъа йогӀура половтур чех таппаьрса а ца йина. ТӀехьа чех, чех, чех аьлла цо царна тӀераш хьала а вайна, хьала а вайна, дӀа тӀеваьккхара. Со сайташ тӀаьхьа а кхиира, дӀа а дахара. Германи кхаччалц дӀа а кхаьчна. Германехь кхин дӀа а ца догӀуш, тхо юха а дерзийна. Со румынский город Журжур вигира, шен накъостий дӀасабаьлла вовшах къастийра тхо. Эццигахь зама а кхаьчна, цӀа ван указ а даьлла, кхин дехьа дийцча тӀом бу кхин. Етта а йиттина, байина а байина. Вайн мартан дийнаш а байира, тхан йиша яханарг а вийра соьца. Иштта чекхдевлира тхо цигахь. Дийца, дийца ваха, дерш дийца делча, тховса а девза дац. Дукха болу. ВорхӀалгӀачу шарахь сайн семья хьакхийтира со. Араваьллачу ворхӀалгӀачу шарахь. Кхин ца кхийта. Со вохуш город Алмата веара, Ас хьалаьгӀира сайн семья Кустанайской области, город, то есть район, Шимоозёрный район яхбар. Сайн семья аьлча, Алмата йогӀа веана, цӀа валлалц Алмата Ӏийна цӀа веана, къонах ву-кх со, хӀинца Ӏаш ву-кх.